Lemekeza Yehova, moyo wanga, ndi zonse za mkati mwanga zimulemekeze iye, amene yakhululuka machimo wako namachiritsanso matenda ako onsewo. Aliye mweyo, aliye, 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 aliye mfumu ya zonse, aliye mweyo, aliye, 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 aliye mfumu ya zonse. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 9 July 2025, Yona subtopic intercessor, opembedzera. Believer, mumazidziwa kuti ndi utumiki kukhala intercessor? Bwanji mundilole ndingowerenga mawu apamwamba bukhu limeneli, ndipo tigwiritsa ntchito ma intercessor ambiri m'Baibulo mulero. Mawu apamwamba nakuti pemphero la Yona ali m'mimba mwa chinsomba. Chinsomba. Atate, zikomo, ulemerero upite kwa inu. Tilinso pamaso panu, tilankhuleni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti pemphero mchipolopolo, chida champhamvu kwambiri chimene oyera mtima tikhoza kugwiritsa ntchito pofuna kusakaza. Pemphero ndi chida chimene, believer, chimaphwasula. Pemphero ndi chida chimene ngakhale kumidimako amasowa nacho mtendere. Pemphero, udzipemphera, believer, somakhale tambwali pa pemphero. Ndedzulo ife tinaona unena kuti Mulungu gawo lalikulu limene adatiwombolera nkoti ife tizikhala ndi nthawi yompembedza, nthawi yolambira. Nefe timaona kuti pemphero ili m'magawo atatu. Believer, tikamafika pamaso pa Mulungu, tidzifika ndi kumuyamika, tidzifika ndi kumulemekeza. Osamafika pamaso pa Mulungu ndi zosowa, osamafika pamaso pa Mulungu ndi mafunso, osamafika pamaso pa Mulungu kumangolira kumaliza a a, koma mudzitha kulankhulana naye mpemphero. Amene amapemphera, pali slogan, mwana Mulungu, ndi amene amapambana. Kammanena nawo slogan imene amene amapemphera ndi amene amapambana. Mphamvu ya pemphero sinama, mphamvu ya pemphero sinama. Malankhula nawo zimenezi kutanthauza kuti ngati sumapemphera, ndekuti chipambano pa iwe palibe. Ngati supemphera, ndekuti ukuvomereza kuti udzingogonjesedwa, adzingokuseweresa kunyanjawa. Ngati supemphera, ndekuti zida zako zonse ulibe. Dere dere dere, adani adzingokukhokotha, adzingokubabada, adzingokulikita wa ulibe chida. Ndadzulo timanena kuti nthawi yochepa kwambiri pakupemphera ndi ola limodzi. Ndena mati ndidzinena zichani? And mene tadusira dzulo, aliyense ndithu apasidwa katundu woti akamagwada ndithu 10 minutes ikhoza chepa. Ena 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 amene mwapemphera dzulo, mwina 7 minutes akucheperani. Ena dzulo mwayamba ndithu kupanga mapractice mpaka na 1 hour yakucheperani. Believer, tamapemphera choncho, tamapemphera choncho. Mfika pamaso pa Mulungu nkulemekeza. Odabwisa ndinu, opambana ndinu, mwini zonse ndinu, kalonga ndinu, moyo wanga uli mdzanja lanu Jehova. Zikomo, palibe ofana nanu, sadzapezeka ofana ndi inu. Mulungu wa Danieli, amene mudakhala naye mdzenje la mikango, amene mudatseka pakamwa pa mikango, mulemekezeke Jehova. Kulemekeza ndi kutamanda. Tenga nthawi yochuluka ukumulemekeza. Tikamanena kulemekeza ndi kutamanda, ndi kufotokoza kapena kuti kusimba, kulengeza za ukulu wa Mulungu. Tawira nthawi yako kumeneku. Khala ndi nthawi yomfotokoza Mulungu chimene ali, ukulu umene ali nawo, ulemerero umene Mulungu ali nawo, and zimene dzidzi zidzapangisa Jehovayo kutsika pamalo. Pali nyimbo imene timayimba ndi message, imanena kuti pamene woyera mtima ayamba kulambira, utsika ulemelero, utsika. Umatsika ulemerero wa Mulungu tikamayamba kulemekeza, kumulemekeza Mulungu mpemphero, kumulemekeza Mulungu olo mu nyimbo. Chaka chathachi ndinafukula pa nyimbopa, nyimbo zina zimene anthu amayimba zawo zawo, ati nyimbo za worship zawo zawo, nyimbo zonse za maliro, nyimbo zonse za manitumani, nyimbo zonse zopempha zokha zokha, zopempha according ni nyengo zimene akudusa. Akuwauza anzake, "Tatsekani maso, tatsekani maso, tifuna tiyimbe nyimbo yolemekeza." Ndi nyimbo yolemekeza Mulungu imene? Nyimbo mumakonda kuzimba zija nzolemekeza Mulungu? Nyimbo zonse zongopempha basi, "Ndiyendereni ine, ndiyendereni ine, ndiyendereni ine, ndiyendereni ine, chatsopano Jehova, chatsopano Jehova." Mumaganiza kuti ni nyimbo yolemekeza Mulungu imene? Oh, haleluya! Amene tidali tonse last year mukukumbukira nyimbo zonse za maliro, nyimbo zonse zodandaula. Simungakhaleko ni nthawi zoyimba nyimbo zolemekeza Mulungu, kukhala ndi mpata omuyamika Mulungu mu nyimbo? Chaka chatha manena kuti imakhoza kumveka nyimbo ngati yachifatse, koma mulibemo matamando, mulibemo chilemekezo. Timakonda kuzimba and zimamveka bwino kwambiri ndi keyboard. Mwina tikamadziyankha kumamva kuti, "Oh yes, nyimbo iyi ndekuti ikugwira." Akangoigwira wa gitara, wa drum kudzaigwesera kucha pi, kenako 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 a praising team atatseka maso, ena misozi ikutani? Ikugwa. "Mundiyendere ineyo, mundiyendere ineyo, Yesu mwana wa Davide, mundiyendere ineyo." Keyboard kuchita kulira. Kwi, kwi, kwi. Mawu akutuluka anthetemya, "Mundiyendere, mundiyendere." Mumaganiza kuti imene ndi nyimbo yolemekeza ndi kutamanda? Imene ndi nyimbo yolemekeza ndi kutamanda? Ndi nyimbo yopempha kuyenderedwa. Mulibemo matamando nyimbo yonse, mulibemo chilemekezo, mulibe. Ina ndimakonda kugwiritsa ntchito ina ija yoti "China chake chatsopano ichitike pamoyo wanga, china chake, china chake pamoyo wanga." Amachita kuimba munthu akulira, "Ndichione maso wanga, ichigwire ndidzanja langa." Keyboard nayo kuchita kuchita kukomesera ndikudzamenya drum pa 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 pa. Omoyo wanga, mmene muso mulibemo, mulibemo chilemekezo. Tikamanena kuti kulemekeza ndi kutamanda Mulungu, mudzifotokoza, nyimbo yanu idzifotokoza Mulungu kuti ni ndani. Itu nchopempha, china chake chichitike pa moyo wanga, ndichione ndi maso anga, ndichigwire ndi manja anga. Ndikulemekeza Mulungu kumene kukupemphako? Nyimbo zonse zopempha, nyimbo zonse zodandaula, oh, mukudziwa munthu wokonda kupemphapempha amathawidwa. Ukamona kubwera ngati apo bwanji, atakubwera timumuuze kuti ndachokapo. Chizolowezi chongokonda kupempha. Koma munthu amene amakonda kuyamikira, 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 amakondedwanso ndi anthu. Aa, kubwera dzatiyamikire pano. Believer, mundimvaka? Taimbani nyimbo zolemekeza, zontamanda Jehova. Palibe angafanane naye, ndikulemekesako. Loya wa maloya, nyimbo zolemekeza zimenezi. Ndinu Mulungu woyera, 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 ndinu Mulungu woyera wa Israeli. Kulemekeza, ndinu Mulungu woyera, ndinutu walemekezeka. Nyimbo zolemekeza zimenezo. Haleluya! Tikukamba kuti timulemekeze Mulungu, osangoti kungufika ndi kupemphapempha ayi, ndikungugwada basi. Mulungu, chifukwa chani mukulola kuti nyengo zanga zithine? Muli kuti kwa Ambuye? Muli kuti Ambuye? Mwabisala kuti Ambuye? Dzukani, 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 dzukani! Adakuwuzani ndani kuti Mulungu amagona? Mukamanda kuti dzukani, dzukani Mulungu, adakuwuzani ndani kuti Mulungu ali mtulo? Kwalembedwa kuti sagona, sawodzera. Chifukwa chani Ambuye? Chifukwa chani Ambuye? Chifukwa chani Ambuye? Chifukwa chani? Penanso mmakhalanso ndi jealous. Bwanji aja zikuayendera, ine zanga zikulimba? Bwanji aja zikuayendera? Bwanji aja pesa mamuna? Bwanji aja kubereka? Ine ndatani? Ine ndatani? Ambuye, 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 mwandifulatira. Adakuphunzitsani ndani? Mwadzitenga kuti? Mulemekezeni Mulungu. Kashawazi kayamba kugwa, ndi mukamamva rrrr, ndi kashawazi ndithu, tiudalitsika kuna. Haleluya! Mulemekezeni, mtamandeni. Gawo loyamba, pemphero ufumu wa Mulungu utsike pa inuyo, ufumu wa Mulungu utsike pa banja lanu. Mupempherera akuchikazi, kwapempherera akuchimuna. Pempherera makolo akuchimuna ndi akuchikazi. Malume aja, ankhoswe aja, pemphereni. Zinthu zina zikononga mabanja idzi, idzi zimakhulukhu zakuchimunazi, mudzipempherere. Mundimva, mwana Mulungu? Ufumu wa Mulungu watsikire. Pemphererani dziko lanu. Ka president alipoyo simmankonda, koma mupempherere dziko ndi atsogoleri. Pemphererani mapresident, pemphererani zindunazi, pemphererani akuchipatala, pemphererani asilikali, pemphererani aphunzitsi, pemphererani ma department onse aboma, pemphererani ma NGOs. Believer, wanyawa njochepa kwambiri. Ufumu wa Mulungu utsike. Haleluya! Pemphererani oyera mtima. Kuli mabishop ochuluka, kuli azineneri ochuluka, kuli azibusa ochuluka, ena pa intaneti ambiri Jehova adzusa, kuli ma intercessor. Pemphererani zimenezi. 10 minutes dzakucheperani inu amene mumapemphera 5 minutes, ndikuti apapa katumba katundu Mulungu akupatsani. Pempherani, mulemekezeni Mulungu. Haleluya! Lero tikunena intercessor. Maonera kuti intercessor dzimatanthauza opembedzera. Believer, uwu ndi utumiki kutako simungampange wina kuti akhale opembedzera. Kuti mudzivutana naye kopya ngati wina mudzichita kumgwira pa mkono. Believer, maso anga wandaona ine ena kwayika pa gulupu kuti bwanja aa tidzipembedzera pano, sapezeka. Si gawo lawo, si udindo wawo, si ntchito yawo, ndi utumiki. Believer, opembedzera zoti manena kuti pemphero ndi chipolopolo. So malo amene mmakhala chipolopolocho ndi mfuti. Kumbali ya zidayi, intercessor ndi mfuti ija yodula kwambiri, ndimati KK47. Mundikhulukira asilikali, kadzina che ndi choncho, kandikuirakwa ka KK47, chida choopsa kwambiri ndi intercessor, chifukwa mwayiye mumachoka chipolopolo chosakaza. Intercessor amene ali chimfuti nde akangoti, "Jehova, ilemekezeke dzina lanu, ndinu wodabwisa, wopambana," ehe, atatha kumulemekeza nakuti ndikuphwasula mapulani akumidima, believer, chimakhala chipolopolo chikutuluka, kumakhala kuphwasulidwadi. Kuphwasula and ma meeting akumidima ngati amasokonekera, amasokonekera ndi ma intercessor amene akanguti ayamba kulamba, amanena kuti tikukwirira dzimaenjo zimene kumidima akupangana, tikuphwasula, tikuwononga, tikusalaza, kuti kumakhala chimpirikiti, chimpirikiti, ma meeting a satanism kusokonekera. Why? Chi intercessor chili pa maondo. Ma intercessor nonse muli bwanji? Ndimafuna ndikulimbikitseni lero kuti muli ndi utumiki wapamwamba kwambiri, chifukwa inuyo ndi AK47, chida cha mphamvu kwambiri. Mwa inu muli dzipolopolo, mwa inu muli zida zimene zikuononga. Mwa inu mdyerekezi amachita mantha. And kumidimako ngati amakambirana, amakambirana kuti adzilimbana ndi intercessor, kuti adziaofola. Nchifukwa chache nkhondo zako, intercessor, zimachuluka kwambiri, chifukwa kumidimako amakambirana kuti akuofoketse, nthawi yopemphera usamayipeze. Ndikukamba ndi mzanga intercessor amene nthawi yake apemphera ikuchepa kwambiri. Tamvera, ndi nkhondo izizi zakuuzimu. Popeza ukapemphera umakhala ukuononga zinthu, mwa iwe mumachoka dzipolopolo zopya, mumachoka dzipolopolo zopya. Haleluya! Intercessor, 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 believer, intercessor ali ngati defender. Mudaonerapo mpira? Defender wotchinga mbuyo uja wa number 5. Ma intercessor nonse, ndimafuna mumvetsere. Utumiki wanu si utumiki wamasewera. Mundimvaka? Intercessor ndi wotetezera, wotchinga mbuyo kuti mdani asaduse. Intercessor ndi defender. Intercessor amavala jezi number 5. Intercessor akangobwizidwa njomba, chigoli chalowa. Intercessor ndi akatundu pamaso pa Mulungu. Ndimafuna ndikulimbikitseni ma intercessor, muchidziwe kuti musamabwizidwe njomba. Inuyo akangoti wina akubwizani, zedi chigoli chikulowa. Intercessor ndi wotchinga mbuyo, intercessor ngotetezera, intercessor ndi woteteza kuti chigoli chisalowe. Intercessor ndi number 5, jezi number 5, katundu. Haleluya! Mumazidziwa zimenezi kuti game yonse ili m'manja mwanu? Mumazidziwa zimenezi kuti mukangobwizidwa njomba, ndiye kuti patchalichipo paterera? Mumazidziwa zimenezi kuti painu akanguti apambana ndani painu, ndiye kuti zinthu sidzikoma side yanu? Mumazidziwa zimenezi kuti ndinu defender, jezi number 5 ya banja lanu? Mumazidziwa inu kuti ndinu wa jezi number 5 pa church yanu? Kodi mukuzidziwa, intercessor, kuti mwa inuyo, mwa inuyo, mwa inuyo Mulungu adalira kuti mdani sadusa? Defender wamkulu kwambiri. Mumpira mujaro muli ma player, ma side iso asiyanasiyana. Ena ni ma striker tsogola amene Muli bwanji amene muli side ya evangelism? Ma striker imwene, ma striker, Ambuye akudalitseni kwambiri. Ma striker, mukamva kuti gola, ndekuti striker agoletsa. Amene muli ku evangelism, Ambuye azikukudalitsani, azikukudalitsani. Ati nanga apakati wandi andani? Nanga wa masabu andi andani? Tsiku lina ndidzafotokozera mwapadera, koma ndikufuna ndinene ndi intercessor lero. Chidziweni, musaodzire. Chidziweni, musakopeke ni masapota. Chidziweni, muli busy kwambiri, chifukwa adani aulimbana ndiwe, uli jezi namba 5. Ndifuna ndikutsimikizire, imabe, shingabe, tetezera golo lako, usalole zachibwana zichitike panja. Pakaya kuvina atavula, usamayang'ane, chifukwa ukachedwa nkuyang'ana ovulawa. Tamvera, intercessor, defender akubwiza njomba, udzangomva kuti mpira uli muukonde, uyamba kuluza. Ndimati ndikutsimikizire, kunja kwa ground iyi. iyi kuli osimbira, kuli ochemerera amene amasokoneza defender. Ndimati ndilizakhwerera intercessor, tandimvetsera, uli ndi ntchito yayikulu m'ground, usamalabadire zakudziko. Uli ndi ntchito yayikulu m'ground, usamayankha kamatukwana. Uli ndi ntchito yayikulu, ntchito yayikulu. Sala kudya, pembedzera, ndiwe defender. Sala kudya, ndikuti sala kudya, khala nthawi zowerenga mawu, ndiwe defender. Khalabe wangwiro kuti usabwizidwe njomba, usabwizidwe njomba. Haleluya! Akakhala pa nyumba, intercessor ndi maziko, foundation. Mwana Mulungu, nyumba imene imakhazikika mphepo itawomba bwanji koma usagwa, ndikuti chifukwa cha maziko olimba, foundation idamangidwa bwino. The intercessor ndi maziko, ndi foundation pamene nyumba yayikidwapo. Mpingo umamangidwa pa miyala yamwe ikuluikulu imene malowa pansi. Intercessor, ndimafuna ndinene chinthuchi, simungatchuke ngati olalikirayo, ndinu maziko. Kuteko ngati olalikira ma striker aja, olalikirawa aku evangelism, akamagoletsa uku, akamapambana uku, amakhala kuti pansipa, pansipa. Believer, mukundimva ka? Ndekuti uyu, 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 uyu ndani kodi wotchinga kumbuyoyi? Achita mwamphamvu, atetezera. Mwana Mulungu, simudzampesa munthu akubwera kudzayamikira nyumba nkunena kuti maziko achiyanga mphamvu. Aa, kuteko mukadzamuona munthu akusilira nyumba, amasilira khoma, kusilira malata, matabwa amene akhomera, plasta amene ayipangira, penti imene apaka nyumba iyi, ndikasake nawo penti yanga. Kuteko safufudza kuti adamanga maziko ndani, safufudza kuti pansi pamudayika miyala ya mtundu wanji, ayi. Amafunsa penti mwagula kuti imene, kenako adzafunsa malata mwagula kuti amene, kenako adzafunsa matabwa mwazipeza kuti zimenezi, kenako adzafunsa mawindo mwatenga kuti amenewa, koma safufudza kodi maziko wazidakhala bwanji, ayi. Intercessor, tamvera, sutchuka, ayi, and palibe amene angakuombere m'manja futi kupemphera, ayi. Ngati ambiri adasiya kupembedzera chifukwa chakuti sayamikiridwa, intercessor, tamvera, sungayamikiridwe, and ntchito yako ili pansi, ndiwe maziko. Mpingo wakhazikitsidwa pa iwe, ndiwe maziko. Azilaliki ali pa iwe, ndiwe maziko. Ngati kulalikira kukutheka, believer, ineyo tsiku ndi tsiku, believer, tamvera, pali maziko, pali ma intercessor opembedzera tsiku ndi tsiku. Ambuye, mwana wanu tchale, mpaseni pakamwa pa mawu, mpaseni mavumbulutso, and zimatheka daily, believer, daily. Pali maziko pansipa, pali ma intercessor pansipa amene sapomayi. Ena ndili nawo limodzi pa group, limapemphera daily, daily, Monday to Friday. Saturday ndilikuona la munthu, timakumananso ndi ma intercessor ena kumene kupempherani. Sunday kumene kupempherani, Monday pempherani, tsiku ndi tsiku, tsiku ndi tsiku, tsiku ndi tsiku. Wina amangodika dzikapemphera Sunday basi, Sunday basi. Ndiye ndi intercessor, Sunday kaka zipemphera, Sunday kaka. Nyumba pogona sapemphera, podzuka sapemphera. And pemphero kuti yogona ndi podzuka si pemphero kuti ungapemphere 1 hour, ayi. Eti kupemphera chakudya mpaka natabusa charaphunzira kuti tizipemphera 1 hour, ndiye pa chakudya iyambeni nkhuku ili mdzira sero ya Isaki bwanji? Iyambeni nkhuku imeneyi idali mudzira, mudatetezera kwa mphamba, chimbalame sidagwire, njoka sidagwire, mpaka na nkhuku yakula, amayi yayigwira, atayiphika sidapserere. Ah, zibwana eti chakudya timangopemphera kandi a minute, kandi 2 minutes, amene tiji popita kagona, sikuti mpaka naso chinthawi chachitali, iyayi. Tikukuyamikani Jehova chifukwa cha tsiku imene mudatipatsa. Zikomo, mwatitetezera, mwatiyendetsa bwino, ulemerero ku dzina lanu. And tikugona. Mulungu oyera mtima, inu amene simumagona nthawi zonse, ndinokhulupirika potitetezera, and muchitanso chimodzimodzi madzulo ano, mdzina la Yesu, amen. Mugona, koma mkati mwa usiku ndi pamene intercessor amadzuka, nthawi ija ya 1 hour. Ena ali intercessor amadzuka pamenepo, aziyamba nyimbo pamenepo zolemekeza ndikuyamba kumkweza Jehova, kuyamba kumpasa ulemu Jehova, ndikuyamba kupemphera so ba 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 isa 2 minutes nso ya intercessor. Ngati mkati mwa usiku mumakuvuta, tapeza masana ja 12 koloko mpaka na 1 o'clock kapena 1 o'clock mpaka na 2 o'clock. Intercessor samachite kulowa dzuwa kupanda ndi ola limodzi yopinda maondo ayi. Tili madzika ndi maziko pamene mpingo wayimapo pa ma intercessor, ndi maziko pamene church yayima pa intercessor, ndi maziko pamene nyumba yayimapo. Popanda maziko, mphepo ikabwera imangogwa. Sindimadabwa ndi chimpingo chagwa, chimpingo chatha, chigrupu chatha, chilibe ma intercessor, palibepo maziko. Tili madzi, mwana Mulungu, ndikulimbikitsa intercessor. Siwe wotchuka and anthu sangakutumizirenso ya data, sakukudziwa. Ndiwe maziko lipansi, sakukudziwa. Koma tamvera, ngakhale dziko sakudziwe, alipo mmodzi amene akukudziwa, and usadere nkhawa. Mmodzi amene akukudziwayi akudyesa, mmodzi amene akukudziwayi akutetezera, Jehova amene akukudziwayi adzikuveka, Jehova amene adzikupasa chakudya. Tamvera, iye isataya wake, imabe, pembedzerabe, pindabe mawondo. Jehova ameneyi akusamalira ekha. Ndi utumiki kukhala intercessor. Tili mwadzana Mulungu, intercessor, intercessor gawo lina ndi wolanditsa. Intercessor amalanditsa zimene diabu azigwira. Kodi mukudziwa kukamwa kwa Satana aluma china chake, afuna achitafune? Now intercessor akamba kupembedzera, amakhala akukagwira pakamwa pa devil ndi kumkanandula, kuchosako chimene chili kukamwa. Believer, usanditsutse. David ankaweta nkhosa za atate wake. Nde David iyi ndi intercessor, akuweta nkhosa za adadi wake kutchire, nyimbo zimene ankayimba zolemekeza. Believer, kuwerenga buku la 1 Samuel, Bible lina kuti mwanayi ankalemekeza Mulungu ali kutchire ndi zeze, nyimbo zake zolemekeza. David sadayimbepo nyimbo zachisawawa. Intercessor sangayimbe kuda kuti battery langa imakhala low. Intercessor sangayimbe nyimbo zachabechabe. Intercessor sangayimbe nyimbo zachipani. Intercessor amayimba nyimbo zolemekeza kuti kumwamba kudzimuyandikira. Zimandidabwitsa, zimandidabwitsa. Kodi nyimbo mukuyimbazi, kodi ndinu intercessor dino, eh? Intercessor zona nyimbo izi za liyoliyosi, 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 nyimbo pakamwa pa Davide padali nyimbo za worship, nyimbo zolemekeza, nyimbo zotamanda, nyimbo zompasa Jehova ulemu. Akuti mzimu wa Yawo makhala payi. Ati kudabwera kutchireko mkango ndi chimbalangondo kudzagwira nkhosa ya bambo ake kukamwa, afuna itafuna. Intercessor adati, "No, no." Adathamanga Davide kugwira mkango ndi kuuphwasula mkango ja, kulandisa nkhosa, kupha mkangowo, kugwiranso chimbalangondo, kuchigwira, kuchikhadzula, kulandisa nkhosawo. Nkhosa kukhala ndi moyo, mbuzi kukhala ndi moyo, mkango ndi chimbalangondo atazipha. Intercessor. Believer, ndimafuna ndikulimbikitsa opembedzera, ndiwe olanditsa. Ndinena pano, mkamwa mwa Satana muli banja lina, afuna idye, afuna iwononge. Dzuka intercessor, ukagwire kukamwa kwa devil, ulanditse banja. Silimapasula mabanja koma kumanga mabanja ndi udindo wa intercessor. Pita ulandise zimene zili mkamwa mwa devil. Pita ulimbane ndi mikango imene ikuononga ntchito. Pita ulimbane ndi matenda amene akuzunza anthu ku dziko. Ndi ntchito ya intercessor kulanditsa, kulanditsa. Mundivomereza ndithu kuti wina wache banja lache li mkamwa mwa mkango, mukangochedwa ikuthemeneja. Wina wake, wina wake ntchito yache li mkamwa mwa mkango, mwachimbalangondo, mukangochedwa kuchosedwa, kuthamangisidwa. Intercessor, landitsa, pembedzera. Sala kudya, mpeze Jehova, landitsa zimene zili mkamwa mwa mkango. Haleluya! Intercessor, tikamati tikulanditsa, anthu akamamenyana, ife timafika polanditsa, tangise timafuna bata ndi mtendere, ndiye timakhala pakati pa anthu omenyana. Ndiye nthawi zina mafight amadza kupeza oletsetsawe. Apa ndi panene maintercessor makena kudziwa, mukamayima kupembedzera munthu, mumakhala munthu uja mwamponya mbali, olimbana naye ujaso mwamponya mbali. Ndiye mbali kuli dziwanda, mbali kuli mbale amene mukumpembedzerayo, mbali kuli matenda, mbali kuli mbale amene mukumpembedzerayo. Ndiye iniyo mmakhala pakati. Ndiye mphamvu za ziwanda zija amayipidwa nanu, iwe ndi amene ukuletsetsa, ndi amayamba kukugenda pakatipo, amayamba kukuponyera mivi pakatipo, amayamba kukugenda ndi miyala pakatipo. Nanga sikuletsetsa? Koma ndimafuna ndikulimbikitse, kadzi kugenda ukuletsetsa, Jehova akutetezera. And usachite mantha ndi miyala imene devil amaponya, osachita mantha ndi nthungo za Satana, chifukwa Jehova akutetezera, Jehova akusamalira, Jehova akhala side yako ndipo sugonjetseka. Haleluya! Chichewa china, umakhala ukumuza woyipa kuti uyu muleke, ulimbane ndine. Maintercessor, munimva, mukamapembedzera munthu wina, mmakhala muzona kuti akulu, msiyeni uyu, ngati muli ndi mphamvu mulimbane ndine. Chifukwa intercessor ndi chibouncer, chimagwira mkango kukhadzula, chilibe mantha. Osati mwa mphamvu zathu, koma amene ali mkati mwathu ngwa mkulu kuposa wa ku dziko. Intercessor, usamaope. Kandi matenda alimba bwanji, usamaope. Kandi ziwanda zikuchita kuopseza, ah, ah, usamaope. Amene ali mkati mwako ngwa mkulu oposa amene akufulayo. Tili madzi mana Mulungu. Intercessor, ndikulimbikitseni ma intercessor, kwerani beni mapiri, pembedzerani beni, pembedzerani beni. Nthawi ino ni nthawi yopemphera, nthawi yopembedzera. Zinthu sizili pabwino, nthawi yopembedzera. Afirika ikuonongeka, nthawi yopembedzera. Ana akazi akuonongeka, ali mkamwa mwa Satana, teni tikalanditse. Achinyamata ali mkamwa mwa chimbalangondo, teni tikalanditse. Azitumiki ena Satana kwatafuna, teni tikalanditse. Ni nthawi yopembedzera, intercessor. Langizo langa kwa intercessor, tamvera, zokhumudwitsa zidzibwera, mayesero dzikumana nawo, limba pamaso pa Mulungu. Ndipo njerekeza amazibweretsa kuti ukhumudwe, usapemphere, ndi cholinga chakuti zimene zili mkamwa mwake azimeze. Pempho langa, intercessor, intercessor, pilira. Kankhani kang'onong'ono, aha, ndaleka, sindikweranso phiri. Ndi intercessor diwe? Kankhani kang'onong'ono, aha, basi, ndachoka pa group ya intercessor. Ulidi ndi utumiki wa intercessor? Intercessor mangonyanyala zili zonse, mangokhumudwa zili zonse, ndi intercessor wa mtundu wanji osalimba mtima? Intercessor wa mtundu wanji osafuna kunenedwa? Intercessor wa mtundu wanji othawa nkhondo? Intercessor wa mtundu wanji osalimba mtima? David intercessor adali wolimba mtima, Danieli intercessor adali wolimba mtima, Paulo intercessor adali wolimba mtima. Believer, titoseka Shadrach, Meshach ndi Abednego, achina Eliya, maintercessor olimba mtima, achina Elisa, maintercessor olimba mtima, Mordekai komanso Estere, maintercessor adalibe mantha. Ndikudabwa nawe, mantha amene oopa njoka luziwa bwa? Mantha amene ongothawathawa chithunzi chako bwa? Mantha amene wa bwanji? Intercessor samakhale wa mantha. Haleluya! Werengani Baibulo yanu. Intercessor saopa china chilichonse. Unaona, uona, uona, intercessor angaope mamene? Uona, Mulungu amene umpembedza sagona tulo. And tafiti tonseti ndi tiana, tiasatanism tonseti tiana, tenditeni timatsenga tawo titiana. Pitani, Farao adayesa ndi Moses, intercessor Moses. Farao adayesa matsenga ache, kuponya, kuponya ndodo ya Mose, intercessor kungoiponya pansi, chidasanduka chinjoka, kumeza tinjoka tonse ta Egypt. Usamachite mantha, intercessor. Maiwe muli zozizwa zoopsa kwambiri. Haleluya! Ndikufuna ndilimbikitse ma intercessor lero. Pempherani kwambiri. Malawi sili pabwino. Pempherani kwambiri. Afirika yasokonekera. Pempherani kwambiri. Tili kumapeto a dziko. Mulemekezeni Mulungu, mulambireni Mulungu. Simungaduse moyera. Nkhondo zidzibwera, anthu adziseka, adzikugendani ni miyala, koma imanibeni pamaso pa Mulungu. Pembedzerani, pempherani. Zidziweni kuti ndinu mfuti, chida champhamvu kwambiri, and zidziweni kuti ndinu defender, jezi number 5. Zidziweni kuti inu ndinu maziko, and zidziweni kuti ndinu olanditsa zinthu zimene zili mkamwa mwa Satana. Dziwani udindo wanu. Intercessor ndi utumiki. Bwanji mutilondole mawa? Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu intercessor uyu nkhondo zamkulira. Mthandizeni, mpaseni kulimbika mtima, mpaseni kulimbika mtima adzipempherabe, mpaseni kulimbika mtima ayimebe nga pamaso pano, mpaseni kulimbika mtima asabwerere mbuyo. Zinthu zambiri zili mkamwa mwa Satana, zinthu zambiri Satana kudzitafuna. Yawe, intercessoryo adzuke kuti zimene zili mkamwazo ndizilandise mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.